Munapik! Sadja aku sin panyakit sin pagkabinatang niyu mag-agama. Kiyahatihan mu? Basun mu ini mama ina, patay tau ini. Hangkan na ayaw kaw magtawag-tawag kāku' halambiyara. Anak halambiyara. Kiyahatihan mu? Inu kaw, babuy kaw. Basta binatang mu ini san pagbicharahan. Misan langun na yan di' patawagun makadisturbo. Tumawag naman, binatang ba tuud. Iban kamu munapik, munapik na magsusu siya. Imain mu kunu' sin pagkausug sin kamaasan namu' na kaw na tamun. Di' pagukun tibakun. Mayu siya duwa patukan. Di' aku mabaya' malamin sin panyakit niyu nagbabaran manusiya' nagkatay binatang. Kāku' wayruun kalagihan ku kaymu binatang. Kiyahatihan ka man niyu binatang. Inu kaw, babuy kaw. Basta binatang mu ini san pagbicharahan. Misan langun na yan di' patawagun makadisturbo. Tumawag naman, binatang ba tuud. Inu kaw, babuy kaw. Kāku' wayruun kalagihan ku kaymu binatang. Kiyahatihan ka man niyu binatang. Kiyahatihan.